Хәерле көн, дуҫтар! Һөйнөслө яңылыҡ. 5-нче мәктәптең үҙ телестудияһы асылды. Һеҙҙе Афарин тапшырыуының тәүге сығарылышында сәләмләйбеҙ. Мәктәбебеҙҙең уңған уҡыусылары яңылыҡтары менән таныштырып барырбыҙ. Яңы йыл 5-нче мәктәп өсөн бик уңышлы башланды. Мәктәп уҡыусылары Хисамиддинов Бәйегет һәм Таныҡҡужин Айгиз Өфө ҡалаһында үткән Таланттар йондоҙлоғо республика конкурсында Нәфис һүҙ номинацияһында 1-нче һәм 2-нче урын яуланылар. Уларҙы ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ һәм афарин тибеҙ. Әйҙәгеҙ улар менән яҡыныраҡ танышайыҡ. Хисамиддинов Бәйегет 7-нче класс уҡыусыһы. Яратҡан предметтары рәсем, музыка, башҡорт теле һәм рус теле. Буш ваҡытта китап уҡырға, саф һауала йөрөргә ярата. Өҫтәлмә белем биреү үҙәгенең фольклор түңәрәгенә йөрөй. Таланттар йондоҙлоғо конкурсында ул Рәйсә Хасанованың «Кем ул ысын башҡорт малай» шиғырын һөйләп, Нәфис һүҙ номинацияһында 2-нче урын яулай. Етәксеһе Рәшидә Сәфәрғәле ҡыҙы менән ентекле әҙерләнә улар. Фольклор ансамблендә 7 йәштән 15 йәшкә тиклем уҡыусылар шөғөлләнә. Һәм менә быйылғы йыл беҙҙең өсөн бик уңышлы башланып китте. 2021 йыл минең 2 уҡыусым 9-нчы бөтә республика таланттар йондоҙлоғо тип аталған республика бәйгеһендә 1-нче һәм 2-нче урында яуланылар. Таныҡҡужин Айгиз һәм Хисамиддинов Бәйегет. Уҡыусылар сынапта был беҙҙең ансамблға ныҡ теләп йөрөйҙәр, ныҡ ҡыуанып йөрөйҙәр. Мына Хисамиддинов Бәйегетте алғанда, ул малайҙы мин 1-нче тапҡыр күрҙем һәм ул миңә ныҡ оҡшаны. Баҫалҡы ғына күренһә лә, ул эстән уның эсе тулы хазина тип әйтәм. Сәхнәлә шул тиклем үҙен матур тотто, оҫта ғына гала-концертта сығыш яһаны. Әйткәндәй, был Бәйегеттең 1-нче еңеү генә түгел. Ул башҡорт малайы район конкурс еңеүсеһе. Кәтибә Кинйә Булатованың 100 йыллығына арналған шиғыр һөйләүселәр видео конкурсында 3-нче урын ала. Мин быйыл Өфөгә баҫтым конкурсҡа ҡатнашырға. Мин гала-концертҡа үттем. Кем ул ысын башҡорт малайы шиғырын һөйләнем. Миңә бик оҡшаны Өфөлә. Айгиз Таныҡҡужинда 2-нче класста ғына уҡыуына ҡарамаҫтан, төрлө конкурстарҙа үҙем ҡатнаша. Сибай ҡалаһында үткән таланттар йыйғырыу конкурсында еңеү яулай. Бөйөк еңеүҙең 75 йылына арналған шиғыр һөйләү конкурсында 3-нче урын ала. Яратҡан предметтары математика һәм әҙәби уҡыу. Һүрәт төшөрөргә, китап уҡырға ярата. Айгиз да фольклор түңәрәгенә бик теләп йөрөй. Таланттар йондоҙлоғо республика конкурсында Мостай Кәримдең «Мин фронтҡа китәм, иптәштәр» шиғырын һөйләй һәм еңеүсе тип билдәләнә. Мин Өфөгә конкурсҡа бардым. 1-нче урын алдым. Мостай Кәримдең шиғырын ятланым. Миңә был шиғырҙы Рәшидә Сәфәрғәлиевна өйрәтте. Бына шундай уңған, тырыш уҡыусылар уҡый беҙҙең мәктәптә. Беҙ иһә Бәйегеткә һәм Айгизкә артабан да уңыштар, яңы еңеүҙәр теләп, афарин тибеҙ. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.